Perang Badar perang pertama antara Islam dengan musyrikin Mekah. Tentu kalau baca hadis-hadis tentang perang Badar, menitik yang mata. Bagaimana para sahabat cerita, depa pada peringkat awal tak plan pun nak pergi perang orang musyrikin Mekah. Depa cuma nak pergi ambil balik harta depa, sebab orang Mekah ni nak dalam on the way nak pergi jual harta depa di Mekah dulu tu. Jadi depa nak pergi ambil balik, buat balik ya. Ada sahabat yang tak mandi wajib pun pergi. Sampai Allah turunkan hujan untuk menyucikan depa. Dia tak plan pun bawa cangkir-cangkir gitu ya, macam dalam bahasa mudah macam begitulah, tak plan sangat pun. Tapi bila musyrikin Mekah dapat tahu depa siapkan 1000 orang. Sedangkan orang Islam masa tu 313 orang tu hanya dalam sekadar dalam keadaan nak perang ke ni. Bukan kita semua ni warrior sebelumnya. Ada petani, ada peniaga. Sepanjang depa on the way nak pergi perang tu, Allah turunkan hujan dan malam tu Allah campurkan rasa mengantuk dan depa terlena. Sayyidina Ali riwayat hadis. Sayyidina Ali kata apa? Laqad ra'aituna fi yaumi badrin wa ma finna illa naimun. Aku tengok pada malam Badar itu, esok nak berlaku perang Badar, malam ni Allah bagi kami semua tenang, mengantuk, boleh lena esok nak perang. Wa ma fina illa naimun. Tidak seorang pun dalam kalangan kami melainkan semua lena illa Rasulullah, melainkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di mana Nabi? Nabi tak tidur malam tu. Nabi pergi mana? Tahta syajaratin yusalli wa yabki hatta asbah. Nabi duduk di satu hujung kawasan seorang-seorang, bawah pokok, sembahyang dan terus sembahyang, teriak dan terus teriak sampai subuh. Dalam riwayat yang lain, Nabi doa, Nabi kata, ya Allah, kalau engkau tidak menangkan kami esok hari, ya Allah, nescaya tidak akan ada orang menyembah kamu lagi di atas muka bumi ini, ya Allah. Nabi sembahyang dan teriak sungguh-sungguh daripada malam sampai subuh. Sedangkan yang lain Allah campurkan rasa mengantuk, tapi Nabi lawan untuk doa bagi pihak kita. Satu. Yang kedua, Sayyidina Ali riwayat dalam peristiwa Badar, Sayyidina Ali kata apa? Laqad ra'aituna fi yaumi badrin nahnu naluzu bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Pada hari peristiwa perang Badar itu, kami ni tidak lain, semuanya naluz, kami berlindung di belakang Nabi. Wa huwa aqrabuna minal adu alal adu. Dan Nabi itu orang yang paling dekat dalam kalangan kami terhadap musuh. Tidak ada orang melepasi Nabi. Masa peristiwa perang Badar, kami semua duduk belakang Nabi. Nahlu naluzu bi Rasulillah. Kami semua belakang Nabi, macam anak-anak kecil yang Nabi jaga. Dan wa huwa aqrabu minna ila adu. Dan dia dalam kalangan kami ni, dialah yang paling dekat dengan musuh. Nabi relakan tubuh Nabi kena dulu. Apa-apa jadi pun Nabi dulu. Kami di belakang Nabi, tak lepas Nabi. Nabi tak bagi. Nabi kepung kami, jaga kami. Wa huwa asyaddun nas yauma izin ba'sa. Dan kalau hari itu Nabi jadi orang yang paling kerja keras, pergi balik kanan kiri, tak berhenti untuk kepung dan jaga kami. Sayyidina Ali sebut dalam peristiwa perang Badar, bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam terlalu sayangkan kita, tuan-tuan. Boleh masuk sikit lagi. Satu hari Siti Aisyah duduk dengan Nabi, laki bini. Dia akan main satu-satu momen yang sweet. Siti Aisyah tengok Nabi, terlintas hati, ya Rasulullah, indahnya wajah Rasulullah, bercahaya kan. Doalah kat saya apa-apa. Maka Nabi tulis kat tangan doa, Allah maghfir li Aisyah, ya Allah ampunkan Aisyah bizambiha, dosa-dosanya, ma taqaddama min dzambik, dosa-dosanya yang dulu dan yang kemudian, yang sengaja dan tak sengaja, ya Allah ampunkanlah untuk Aisyah atas dosa-dosanya yang dulu, dosa-dosanya yang lepas ni, yang dia sengaja, yang dia tak sengaja, ampunkanlah ya Allah. Nabi amin. Siti Aisyah senyum seronok. Nabi doa. Saya tanya Nabi tanya Aisyah, wahai Aisyah, pasal senyum seronok ke? Kita seronok lah. Nabi doa macam tu, minta ampun kat Allah untuk saya. Siapa tak seronok? Nabi kata, Aisyah nak tahu tak satu benda? Doa tu saya doa tiap-tiap malam untuk umat saya. Kat kita, tiap kali sembahyang saya doa untuk semua umat saya. Allahu akbar. Nabi doa kat kita tak pernah putus dalam setiap solat Nabi, untuk Allah ampunkan kita, Allah ampunkan kita dosa-dosa kita yang dulu, yang akan datang, yang sengaja dan tak sengaja. Nabi doa kepada Allah agar ampunkan kita. Ada satu hadis yang lain, riwayat daripada satu Abu Zar Al-Ghifari, satu sahabat Abi Waqqas, tapi dia dua ayat yang sama, cuma mungkin dua jalur yang berbeza. Dia pun meriwayatkan ketika mana Nabi SAW membaca satu ayat tu, Nabi tak boleh tahan sebab Nabi akan ulang baca. Kemudian Nabi akan sebut ayat yang saya kata Nabi akan ulang sebut tu, surah Ibrahim kot, ingat saya.
In tu'adzibahum fa innahum ibaduk, ayat tu. Nah. Bila Nabi membaca ayat, bila Nabi baca Quran semayang, Nabi melalui ayat-ayat tentang siksaan kepada kita, Nabi sangat sedih. Maka Nabi sebut ummati, ummati. Jadi hadis ummati, ummati tu ada tak? Ada. Tapi bukan masa wafat Nabi. Hadis ummati, ummati tu ada masa Nabi hidup. Masa peristiwa ni lah, masa Nabi semayang malam, bila Nabi melalui bacaan-bacaan tentang siksaan kepada umat, kepada manusia, maka Nabi akan sebut ummati, ummati. Kemudian Nabi kata, kemudian Nabi akan ulang ayat surah surah Al-Maidah ke surah Ibrahim. Tapi kata Nabi, surah Al-Maidah kot, misalnya Al-Maidah surah 18 kot. Kata Nabi, ayat itulah, Nabi ulang ayat tu, in tu'adzibahum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ya Allah, kalau in tu'adzibahum, ya Allah, kalau engkau azab mereka, ya Allah, ketahuilah mereka ini hamba kamu, ya Allah. Kita, Nabi doa ni, ya Allah, kalau engkau azab depa, ya Allah, ingat depa ni hamba kamu, ya Allah. Wa in taghfir lahum, dan kalau engkau ampunkan mereka, ya Allah, engkaulah sesungguhnya yang baik dan bijaksana, ya Allah. Nabi ulang sampai Abu Zar kata, sampai Nabi menangis tak berhenti sampai ke pagi, dia ulang baca ayat tu untuk kita.